Wadya tayo natan ed Lingayen. Say capital town na Pangasinan. Diay. Paradakep. Diay. Sun Beach ditan ay. Klikliman tayo diyan ng landing si MacArthur kano. Tayo onla ed Capitol, yun may Capitol, awa. Pero, aray kakaro tayo ran taga Lingayen. Ay, so, pian nengneng tayo, tayo sakey diyan, kina, walay marker. Kami nan-serve ed Australian Navy, ano? Yan. Okay. Diyan ira ra may tangke. Diyan ira may tangke ay niya. Usa da gira. Wala rin ti arum nin kinay. Manbabangil, kontora niya. Airplane. Manay so Capitol, wala ti manay. Yan ba tayo so, singa museum, outside museum, or aray agawgawa dia ed kian, Lingayen. Niay may sakey. Pinipanengneng amin, pero niay. Nanlandeg kono dia ed Lingayen si General Douglas MacArthur. Ay, walay picture. Ed Lingayen, dia. Andakel ni ra dia ay so activities ed World War II. Pasiar ki dia ed Lingayen, ha? Nanengneng yo so history na say Lingayen. Aramay nanggira, kumantura. Ano man niya? MacArthur. Linma ed West Central Elementary School, dia ed Lingayen, baley, niaray niya. Panengnengan tayo so arum iran ganito. Bali, maragaragem dia. Maragaragem dia, Lingayen. Dia so puro ya Pangasinan, iray totoo dia, puro. Pati manani ayot yan. Wadya tayo natan ed arap na Kapitolyo ed Lingayen. Ya so panopisan nen Governor tan Vice Governor. Nan tayo, no? Sarag to yung pasyar dyan loob ay. Ay, inay, awa. Kasi ano, nanengneng tayo, eh. Marakep ya loob na, ayan, kianan, diyan, inkinda, nirenovate nen Governor Espino, may masikan. Morning, sir. Morning, sir. Sarag to yung man-vlog. Lagi, sir. Office hours na ata, sir. Ay, office hours. Yes, sir. Nangyari kin. Sarag to loob ba dyan? Tanengneng ko may agila, ah. Yes, sir. Sige, thank you, ah. Salamat, aro. I-vlog ka magano, ah. Pangasinan. Karay Vice Governor. Aya manay so i-feature tayo kian. Agila na Pangasinan. American kiniya, ah. American design. Ayan, Capitol et ginawa na niya. Yan. Diyan tayo, eh, history na. Tayo, pinta, yung kikinira. May pulis na tinda. Pulis na opisina ra. Ano? ni may policy yo dia, ya man-Pangasinan ira oloob dia. Di man, sir. Aramay man-oloob dia, man-Pangasinan ira. Di ba, kapingkin nen masiken Amado Espino nen saman? Anggapo mo siya ibabaga dad sikami natan, sir. Nen saman, no, kian. Iimbita to so kian, amay mansalita ray Pangasinan. Oo. Siyempre natan, sir, balo na administrasyon nila. Ako, again, sir. Diay katongtong tayo, madam. Walay YouTube channel ko kasi. Man-Pangasinan tayo. Sige ta, umanan ti lay ompasiar dia, no, kaya, no, nawaya. Ag tayo makatur diad kinmanaya, ta kini, may walay pandemic, kinda ni, restriction. Di bale, pero nengnengen ti lay kinay. Marakep, marakep diad Lingayen, agagi. Diad. Yan, aya so paradaan na aray sikat, kuanto ra dia ni, aray board members, kuanto ra. Maradakep, Tokyo. Kabaleg lay dia. Tokyo. Tricycle, kuanto ra. Dakarakel dia aray kian. Tagara kabaleyan tayo. Ya, Capitol Building, so diman, wala tayo na ano, Bansison Building. Anengnengen tayo, may marakep ya kian. Nengnengen tayo no sarag to la oloob, awa. Gaya, naguna yan, manengneng ti laman, anay.